Safre Eskola Múzika ne'e eskola múzika primeiru iha Timor-Leste ne'ebé iha vizaun atu prepara labarik foin-sa'e timoroan sira ho holístiku, artístiku no profisionál iha múzika ne'ebé funda husi aprezentasaun individuál no orkestra. Safre Eskola Múzika nia vizaun mak promove, respeita no haklean valór kultura lokál no múzika tradisionál, hodi hakuak mós beleza múzika kontemporánea, moderna no klásika. Safre Eskola Múzika nia misaun mak sai eskola múzika primeira iha Timor-Leste ne'ebé fó métodu kriativu, dinámiku no inovativu, ho kualidade edukasaun múzika ne'ebé uza paradigma pedagójiku ignasianu atu alkansa objetivu edukasaun múzika. Sé mak bele kanta mesak ona? Sé mak bele kanta mesak ona? Sávio Freitas Viana mak sai fundadór Eskola Múzika Safre. Nia mós eis-jezuíta no múzika timoroan ida ne'ebé akaba nia mestradu iha edukasaun múzika iha Universidade Elisabeth iha Hiroshima, Japaun. Durante estuda tinan rua iha Universidade Múzika, nia hetan prémiu dala rua, Xavier Award, nia simu iha tinan 2014, tanba hetan valór aas iha ninia primeiru anu. No Cecília Award, nia simu iha tinan 2015, durante ninia graduasaun, tanba nia aprezenta ninia teze mestradu ho kualidade di'ak, no hetan mós primeiru lugár entre estudante mestradu sira.